Menjelang pada sore kita antarkan dulu satu lagu untuk menemani dan juga menghibur para tamu undangan yang hadir pada sore ini. Elok den pai pado den neng jalan ulah di bangsai bangko den tahu diri podo batahan den makan hati haratong nan marajoi sungguh tak mungkin dipasolai lah nasib suratan diri. Bagontai langkah kaki denai ayunkan sairi yang hujan turun denai batiaran boleh hendak napa mato balina tinggalkan urang dan sayang walaupun pahit den lulu juo nang bansai makanan kayo. Biar den melalui den hapui ayah bato harap di dena adia kasana pano batahan den makan hati harato nan marajoi sungguh tak sorai lah nasib suratan diri. Bagontai langkah kaki denai ayunkan sairi yang hujan turun denai bajalan boleh hendak napa mato balina tinggalkan urang dan sayang walaupun pahit den lulu juo nang bansai makanan kayo. Mungkin dipasolai lah nasib suratan di